Ah, jan pai tu padagang tu jauah, tagonti awak dah tu, dijual sajo badan dah. Oh, Pak Sarun! Oh, kamari lu. Ka mano? Ka pai nganyia. Ka mano nganyia? Ka gunuang. Ah, ka gunuang ndak ado nganyia dah, ka dalam aia nganyia ado boleh banyak di ujuang tu, ha. Lai mah tontu, dak ka mungkin ka gunuang ka awan dah. Ah, iyo, kubo pai tu lah, kena kawin yang ini lu. Mo. Wah, di iko kan, anak godang-godang lubang buluik ah. Di mano? Wah, iko. Ah, nan di banca-banca ko lubang buluik ah. Ah, ko, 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 ko. Ah. Ayo, mantap lagi. Ngapo, Andai? Anu, Ang. Buatnyo, ya. Ai, dak abih minyak. Cubo tunjuk, Andai. Ah, lah mantap. Eh, mantap mah. Ah, lah aman mah. Ah, tu lah nyo dah. Ah, dan pano dai? Kenang. Aduh, sini, aduh, sini nasib. Aduh, Mas. Oh, tahu. Han. Nasib ini. Eh, bawa tu pisang tadi ni. Eh, buah. Lah, muah manjek, ah. Neh, dan bagan. Tanggal 7 lah potang, ha. Juara manjek batang pisang tu. Yo, nau. Iyo, nang, oh. Neh, yo paten nang, yo jantan nang mah. Tu lah, nyang. Lah, dak batino. Anu. Nan tan, ah, tan. Eh, tan dah. Tu ah, nan lobek tu buah. Capek lah. Yo, mah. Tenok lah, ang lu. Ya, cubo lah. Apo dua manjek ya? Pandang-pandang lah. Bismillah lah, dak. Ah. Ayo, bagak batang mah. Eh, hei, yo, tang je mah pandai. Kecek lai juara panjat pisang. Golang. Alah tu manjat tu. Nak kalah nah. Kecek lai mah pandai. Tengok panjang tu. Pergi golak dah muah. Bagak je ah. Dia bagak. Apo? Itu buan. Indak, itu ado jawi, abih padi amak den eh. Nah. Itu, gang bawa jawi abihnyo. Jawi hepo, ang. Abih padi den, ang. Jawi hepo lah ko, ang. Gang punyo ado ko dah. Hah? Eh. Kito kopek. Ha, teh, teh. Yang anjing boluik ni, ya? Inyo punyo. Tantu ang. Yo. Kopek lah, kopek ni, yo, yo, yo. Oi. Oh. Eh, apak ka doh? Yo, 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 yo. Apo punyo jawi tu? Awak punyo. Ah, harus Pak ganti ni 20 juta, sabab banyak abih padi wak mah. 20 juta. Ha. Yo, dak ado nampak paman jawi. Dak ado, dak ado, Pak. Bajual jawi deh. Dak ado, dak ado. Bajual jawi deh. Jauh. Tu bak pon nak ni. Buat kobek lah lu. Yo, pek lah, kito buat kekan lah. Eh, jan ni, ko kobek lah. Yo, pek jawi nyo tan lah. Jo tali jawi ya. Ah, pek lah. Ko nak sik den. Jawi ko, ko lah kito pawek kan. Ko. Kito kobek aja tali ko. Pek. Ayo, ngajak tu. Duduk cek kaki tu. Lagi ah. Kobek lah, kobek tu. Eh, jawai ni kalau aku. Awak dak butuh jawai dah, Pak. Awak padai awak butuh. Ha. Dak padai pitih. Yo, dak do lah. Kito baok pancak ka tu. Tak baok pancak lai. Dak mau ngantai deh. Ni dak mau ngantai padai awak dah. Ha. Kito buek ka juek-juek. Ha, yo pek lah. Pek. Pek lah. Kito bueknyo juek. Tidak, ampun. Ha, pek tu, pek tu. Pek lah. Ampun. Ha, Tuak. Dak do pe pisang ko tabuek kolak lah, Tuak. Buek lah. Kolak lomak.